BJP Mandal Office asai hem along MLA Doctor Numal Momin nangkehumri. Patumi Volongkom Aji along songve mate independent pen nudeng arjan atum akimi office sai hem kangpupon. Lakha 19 Dhansiri constituency arlo BJP Mandal Committee lapen Mohila Morcha atum pen candidate kepipon kechokche aputhak ning kangsamse chepaklang. Dalamara arat thurpak pen Richard Tokbi aphan kangthum karne ajai mek kedengpon. Lakha 20 Singhason constituency keparlo Tikoklangso Pathu Aklam LP School along APHLC atum mei kangnipon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta non angton pen arju-ik tha. Nilip BJP Mandal Office asai hem along MLA Doctor Numal Momin nangkehumri. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola BJP Nilip Mandal Office asai hem along Election Management Committee Office asai hem MLA Doctor Numal Momin arideng pen kangpupon. Patumi Aru achiklo niphai 25 arni Chokihola BJP Mandal Office methang asai hem along BJP YM meiphu lapen chunbang atum do-an chingrumsi Election Management Committee asai hem kangpupon. Labangso along BJP Morcha do-an pen ardi pidun, lake Bharatiya Janata Party Mohila Morcha, Bharatiya Janata Yuva Morcha, Bharatiya Janata Nissan Morcha, Bharatiya Janata Scheduled Tribe Morcha, Bharatiya Janata Minority Morcha, Bharatiya Janata Tea Morcha, Bharatiya Janata OBC Morcha lapen Bharatiya Janata Scheduled Caste Morcha. Labangso amei along chepahemphupon lake Nilip BJP Mandal ameiphu Bapuram Teron pensi mei chepahemphuponlo. Lapen chunbang Rilip Teron ahin pen aluhi pachiniponlo. Nilip VDC Proben Tokbi lapen Nilip BLCC Winson Ronghang lapen Pobitro Rongpi atum ta chetongdun pen mesen pen Assam Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin aphan aluhi dengpon pen phita ingtepon pen sai hem ingpuponlo. Lapen lapu MLA Doctor Numal Momin aphan pherangke atum karjupon pen nangkethakdun ke, Nilip MAC ke non ephong ta Pobitro Rongpi si haivekji lapen kehai tangsi bikoklo lake. Kehai angthek 100% si bikoklo pusi than pachinipon. Pini labangso along BJP aphan kachinghon lapen Pobitro Rongpi aphan kachinghon atum BJP Morcha do-an lapen local meiphu lapen chunbang do-an atum chetongsi mei along ardi pidun pen ingsamjin pensi mei pachunponlo. আমি বিজেপিৰ অফিচত অকল office opening নহয়, আমি যিটো অট'নমাছ কাউন্সিল কাৰ্বি আংলঙৰ ইলেকশ্যনৰ পবিত্ৰ ৰংপিৰ হৈ কেম্পেইন কৰিব আহিছোঁ। আৰু লগতে অফিচটো অপেনিং হৈ গ'ল। আৰু কাৰ্যকৰ্তাৰ আমি বুথ সভাপতি, মৰ্চাৰ সভাপতি, আৰু মণ্ডলৰ সভাপতি আৰু সদস্য যিমান আছে, সকলোৰে লগত আমাৰ লোকেল MAC পবিত্ৰ ৰংপি তথা আমাৰ নিলিপ MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ বিজেপি কেণ্ডিডেট আমাৰ আলাপ আলোচনা হ'ল আৰু কাৰ্যকৰ্তা সকলোৱে আজি একেমুখে প্ৰকাশ কৰিছে যে যিমান শক্তি আছে সকলো শক্তি আমি ইউজ কৰি কেম্পেইনিঙত নামিম আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ কেণ্ডিডেট পবিত্ৰ ৰংপিক নিলিপৰ পৰা বিপুল ভোটত জয়লাভ কৰি পেলাই আমি ডিফুলৈ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিললৈ পঠিয়াম। এইটো MAC ছাৰটো জিকিব নেকি ছাৰ? এইটো মানে চোৱা নিচিনা মানে জিকিব নেকি এই বছৰটো? 100%। কেলে সুধিলে জিকিব নেকি? মানে আমি জিকিব নে? হাৰিব বুলি খেলে নেকি ইলেকশ্যন? মানে জিকিব বুলি খেলি আছে। এইটোৱে আপোনাৰ মানে মনত কি লাগে? এইটোৱে। আপোনাৰ মতে জিকিব নে হাৰিব? হাৰিব এইটো। হা? জিকিব। জিকিব না? আপোনাৰ মতে জিকিব যেতিয়াতো আমাৰ মতে আৰু জিকিব। গতিকে এইটো ভাল কথা যে আপোনালোকে যদি আপোনালোকৰ এছেছমেণ্ট মতে যদি কৈছে জিকিব, তেতিয়াহ'লে 100% জিকিব, টেনশ্যন নাই। ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাক কণ্টিনিউ হৈ আছে আৰু স্পীড বাঢ়িব। নেক্সট 5 ইয়াৰ্ছ নিলিপ খুব ডেভেলপ এটা জেগা হ'ব। চকীহোলাটো আমি টাউন বনাম অহা 5 বছৰত। গতিকে ডেভেলপমেণ্টৰ যিখিনি স্পীড আৰু বঢ়াব পাৰিব। ডাবল ইঞ্জিন লৈ পেলাই এইবাৰ আগবাঢ়িব লাগিব নিলিপটো। Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Patumi Volongkom Aji along songve mate independent pen nudeng arjan atum akimi office saihem kangpupon. Patumi Aru achiklo niphai 25 arni Volongkom Aji ahithi along songve nudeng arjan atum office saihem kangpupon along birta keripdun ahut akehai Roton Terang nangkachethandun ateng ke non MAC election ahut nudeng arjan along vote nangpi pen nangpahai pulote neli Langpher arat aphan keklem ponji chengji lake Arongtin Rong asar ahem Hongpharla kekim lapen Sorkari Gaonbura ahem along sitame Hongpharla kekim ponji. Rukasen College along Science stream lapen Commerce stream sitame kacharli pon longji aphan bor-i ponsi klem ponji. Adunthu tovar me lang pen chenglok keduk kesung keboi an sitame rap-etji. Barelong lapen Patare Desa adak langroi dokok ajok kedam kevang kacheleng kesung ajok haladak ta RCC dolong semar ponji lapen Bomrui ahavar anat ta RCC dolong semar ponji pusi lamchak chipipon. Pini independent a-candidate asai ahem kangpupon along kadokave rong asar rup asar pen chenglok jirpo jirpi lapen Langpher angkang along kethek kere atum bidi suri nangkepidun ladak office asai ahem kangpu along nangchetongdun pen neli ning isampiklo. Lapen ke isi ning achethe abang ke lalo, te non kevangjilang ahut abang ke Langpher angkang, Langpher along rong asar pen chenglok, Langpher along a-youth atum pen kethek kere atum pusitame kethurlo, je Langpher angkang along abang ke ladak alanglitum aphan abang pinrem ponlo, lasi kevangjilang ahut abang ke ansose laso aputhak kachesong along mate kevangjilang election pusitame ilitum result abang paklang nangkokpo, ke national party atum ticket kipi local atum an parjuje pin pen chingvai ve chingsai se pin pen aning kehang a-candidate aphan papathurdun longledet pen halaso kekhang ke monot phita pavedet nangji lapen ke laso aputhak abang ke itum ladak Langpher angkang abang ke laso result abang si paklangpo, alo kerong a-candidate abang itum nangne, laso ajoine si pensi neli kadokave atum aphan kachiningri kangtung abang ke kadokave ta lasi laso ateng pensi ilitum aphan acheram chetodun apot ning sampik. Ante patumi BJP pen nanglitum a-party aphan ardi avepin pu nangkipu alamthe abang nangli pitong puji. Labang ke alanglitum keremi aphan kachephere an cholo. Athe ardi ave do pu abang ke itum rong asar rup asar. De, lapen ke kadokave kethek kere atum abidi nangpidun pon ajoine si pini laso angdeng lelo. Lasi alangli abang ke punamelo pulote kachephere. Alanglitum kachephere ajoine si la ardi avepin jograi jogroi pa ahoklo nelitum chesonglo. Kachesong ke lake khei aphan ajoine karjap abang ke itum phere nangne, lapen kachesong abang ke kaike pusi arjap thime. Laso kachesong apot abang si ardi ave pu ke lake alangli kamatha ke lidamde apot pusi neli jongnam ingtung. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Dalamara arat thurpak pen Richard Tokbi aphan kangthum karne ajaimek kedengpon. Patumi Aru achiklo niphai 25 Thelang arni, lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dalamara arat thurpak pen non nangkeleji MAC kilik along Duarbagori constituency pen BJP candidate Richard Tokbi aphan rat pen kangthum karne ajaimek kedengpon. Labangso amei along alohi aman pen chetongdun lake VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Town Committee Chairman Mongal Sing Terang, Rongmongve Lamp Chairman Rajan Ingti, Dalamara Mohila Morcha lapen BJP klemrapet atum chetongdun. La-anparta labangso amei along ongdung arat atum ta chetongdun. Lapen ke non Karbi Anglong Autonomous Council election kilik along ke Duarbagori constituency pen ke BJP candidate Richard Tokbi nanglisi haivekji pu penang an arat atum ase kethe pen hang tarampon. Richard Tokbi pen kaningje pon ateng ke Duarbagori development doveklo, lasi ansose Duarbagori aphan development vanvek nangjilang. Development kevan thekji aphan non MAC election along sita nangcherap chetodunnon. Lapen ke development aphan klem ponvekji puta mei along ningje pon. Kaziranga pen Rovelson Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Lakha 19 Dhansiri constituency arlo BJP Mandal Committee lapen Mohila Morcha atum pen candidate kipi pon kechokche aputhak ning kangsamse chepaklang. Lakha 19 Dhansiri constituency arlo BJP Mandal Committee lapen Mohila Morcha atum pen candidate kipi pon kechokche aputhak ning kangsamse chepaklang. Lakha 19 Dhansiri constituency arlo along Prodip Diphusa aphan BJP aticket kipi ponpedet aputhak BJP Mandal Committee, Mohila Morcha lapen prekjam polling station meiphu lapen chunbang atum lapen rong arat atum pen ning kipung ning kangsamse aputhak chepaklang pon. Netum ning kangsamse pangrumpet long 18 do. Lake Daldali Mesebai Nagaon Basti do. Lapen netum along abarim BJP klemrapet bangphu 2000, 3000 netum along do. Lapen nelitum Tilottama Hasnu aphan BJP aticket kipi pondet ke netum kroidun un-e. Lasi non ephong ke Tilottama Hasnu aphan vote pi pon thekthelo. Athe netum aphan ningkan 10 experience kedotang EM abangphu aphansi BJP High Command pen BJP aticket nangpi nangji apotlo pusi Dhansiri arat atum ning kipung pen ningje ringti. Lasi ongdung Prodip Diphusa aphan kekroi atum an Prodip Diphusa zindabad zindabad hangsi mei pajut pon. Daldali pen Pradip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. আজি আমি ইয়াত ইমানখিনি গোট খোৱাৰ কাৰণটো ধনশিৰি এৰিয়াত যিমানখিনি PSৰ মানুহ আমি গোট খাইছোঁ। ধনশিৰি এৰিয়াত কিমান আমাৰ ভাৰতীয় জনতা দলৰ বিভাগ আছে, এই বিভাগৰ গোটেইটো প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী সহ গাঁৱৰ মানুহে ইয়াত গোট খাইছে। কিয়নো আজি আমি ধনশিৰি সমষ্টিত আমি বিচৰা প্ৰাৰ্থীজন আমি দায়বদ্ধতা আছিলে, আমি পোৱা নাই। সেই গতিকে আমি মনোনীত কৰা, আমি বিচৰা প্ৰাৰ্থীজনক নোপোৱাৰ কাৰণে এতিয়া যিটো পাৰ্টি টিকেট লৈ আহিছে, এই পাৰ্টি টিকেট লৈ অহা কেণ্ডিডেটক আমি মুঠেই ভোট নিদিম। আমি ভোট দিব বিচৰা নাই, কিয়নো আমি বিচৰা কেণ্ডিডেটক আমি লাগিছিলে। হাই কমাণ্ডক আজি আপোনালোকৰ থ্ৰুদি এইখিনি কথা জনাবৰ কাৰণে আমি ইয়াত গোট খাইছোঁ। আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা কোনজন কেণ্ডিডেটক বিচাৰিছিলে? আমি ইয়াৰ পৰা কেণ্ডিডেট আগৰ 10 বছৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ থকা কেণ্ডিডেট যিজন আছিলে তেখেতকে আমি বিচাৰিছিলোঁ। এতিয়া আপোনালোকে কি চিন্তা কৰিছে? আমি এতিয়া চিন্তা কৰিছোঁ মানে এতিয়া 10 বছৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ থকা আমাৰ যিটো পুৰণা প্ৰাৰ্থী, তেখেতে যি অনুমতি দিয়ে সেই অনুমতি হিচাপতে আমি গোটেই সমগ্ৰ ধনশিৰি এৰিয়াৰ যিমানখিনি পাব্লিক আছে, উইথ ভাৰতীয় জনতা দলৰ কিমান কাৰ্যকৰ্তা আছে, আমি কাৰ্যকৰ্তাবিলাক আঘাত পাইছোঁ, বহুত দুখ প্ৰকাশ কৰি আছোঁ। সেই গতিকে তেখেতে যি কামান কৰিব সেইটো মতে আমি গৈ যাম। যিজনৰ হৈ আপোনালোকে টিকেট বিচাৰিছিলে, তেখেতৰ হৈ পেলাই যিখিনি কাম ইয়াত আগবাঢ়ি লৈ গৈ আছিলে, কিমান মানে কৰ্মকৰ্তা লৈ তেখেতৰ লগত আছিল আপোনালোকৰ? আমাৰ ইয়াত বৰ্তমান আঠটা মৰ্চা আছে। আমি মাঞ্জাটো এৰি দিছোঁ। আমি দলদলিৰ পৰা লৈ পেলাই আমাৰ নগাঁও বস্তি, মিছি বাইলাম, আমাৰ গোটেই মৰ্চা আছে আৰু PSৰ আছে, PS president, secretary. আমি মুঠতে আমি 3-4 হাজাৰ আমাৰ কাৰ্যকৰ্তা, কৰ্মকৰ্তা, আমি সিহঁত, তিলোত্তমাক আমি ভোট নিদিওঁ। যোনে হাইকমাণ্ডে আমাৰ BJP চৰকাৰ যোনটো আমাৰ কেণ্ডিডেট চুজ কৰি পঠাইছে, আমি সিহঁতক মানি নলওঁ। আমাৰ এইটোৱে। Daldali pen Pradip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Lakha 20 Singhason constituency keparlo Tikok Langso Pathu Aklam LP School along APHLC atum mei kangni pon. Patumi Aru achiklo niphai 25 arni Singhason constituency keparlo Tikok Langso Pathu Aklam LP School along APHLC kekroi arat atum J.I. Kathar aphan kangthum karne amei padopon. Bangso amei along chepahemphu-pon lake meiphu Babu Terang, kongchunbang Robinson Tokbi pensi mei chepahemphu-ponlo. Patumi bangso amei along APHLC along nangchepa-okdun lake BJP, Congress lapen ASDC kadokave bang throksi an chepa-okdun. Birta nangpachinidun ateng ke APHLC along nangchepa-okdun nangkok atheke abarim EM Amarsing Tisso ke thangnat ta nanglangponpe lapen Tikok Langso arat atum BJP along ningkan pho sose lo kedodun sita thangnat ta Tikok Langso ahavar aphan kelang avedet ajoksi APHLC along nangchepa-okdun nangkoklo pusi nangpachinidun. Lapen J.I. Kathar nangpachinipon lake, non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along APHLC aphan nangpahainon. Singhason arat akesung nangpajokpo lapen Tikok Langso ahavar tovar lapen kejun alang nangpivekpo. Lapen kedamtang abarim EM Amarsing Tisso BJP charibom ahut ke thangnat ta kachingthur ave. Lasi non kevangji MAC kilik ahut ke Tikok Langso arat ke J.I. Kathar aphansi ongdung avote piponpo pusi ningjepon. Nanglitum pini ladak APHLC pen Singhason constituency la Tikok Langso Pathu Aklam along kipi along kopi asong pensi pini nanglitum dak nangkachepa-okdunlo? Neli aphrang ke la Hemprek hang asong pu amat ASDC along ta do, ASDC CPIML chelangpet ta do, dodun. Lapen latum election haibom ta konat ne a leader non ke verdetlo. Lasi laso non sorkar la BJP atum nangcharidet pen neli ajat ta longlunde, Hemprek, lapu hemso ta longle pen Orunodoi perther ta nephan ke monit borang tinte apotsi ne ning oi pen neli ningkan hini ke Congress alongsi neli election pi. Lapen election pilo ningkan hini. Pen non J.I. Kathar nangklanglo pu pini pen bang, pini kalilo aphrang pen ta neli ke la karjulong pen masi neli ke kekroilo. Rong pen masi. Neli hem ta vanglo aning besi la partu. Neli chethan dak. Neli non ke ASDC ta dodunlo, Congress ta dodunlo, non ke la J.I. Kathar alongsi neli ke pangtangji. Ako chokchepik lake neli chininlo. Atheke Hemprek alam kaningje pu ilong ta arjulongle, neli lahai a mobile along tame neli news langbom kaita. Chokche pame. Non la Roreng Thepi along kevan sitame Karbi Anglong lesi kephangno chok. Lam ningjeje. La heri la non Horen Sing pen la kopilo la Tuliram. Heri Amar Sing. No, Amar Sing Ronghang. Laso atum ke ningjedun unlo mati. Hemprek hang rong angbong ke Karbi Anglong arlo ke Hemprek vanji, Hemprek hangji pubom. Sitame angsong ke atum along ke ningjedun hai de. Lapen masi halaso pen masi neli ke penang ke J.I. Kathar, J.I. Kathar lasi binangpo pusi. Penang pen Congress si ulo. Lahenlo. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.